Qasigiannguani Qeqertarsuarmilu katersugaasiviit suleqatigiillutik aaqqissuussaat ataasinngormat, tassa maajip 18-ianni pisoq, tassaavoq nunat tamalaat katersugaasiviisa suleqatigiiffiata ullorititaa aamma ICOM Dayimik tuluttut naalisarlugu taagorneqartartoq. Ukioq kingullerlu ulloq taanna malunnartinneqaqqaarmat qulequtaa alla sammineqarpoq. Ukioq mannalu tassa katersugaasiviit naligiissitaanermut atatillugu suliniutaanni qulequtsiunneqarsimavoq assigiinngissittaarneq akulerutsitsinerlu. Taamaattumik uagut atuisugut innarluuteqartut sammerusussimavagut Qeqertarsuup Katersugaasiviani aammalu Qasigiannguit Katersugaasiviani. Nuannaarutigivarput Qeqertarsuarmi Qasigiannguanilu katersugaasiviit immikkut aallutarigaat inuit innarluutillit aamma peqataasinnaanissaannut. Sinnerit aamma ilisarisinnaavigit? Qimmit. Qimmit. Qimmit, aa. Maukali. Ukali. Terianni. Ja, terianni, ja. Puisi. Nuann. Taanna suna? Tuttu. Qanoq ippa taamatut sammisaqartinneqalaarluni? Nuannerpoq. Pissarsiaqarnerpa? Suu. Soorlu qanoq? Soorlu suut? Timmissat. Aalisakkat, qaajat. Piniarneq. Kalaallisut. Illullu, illoqarfillu. Tassami Qasigiannguit Katersugaasiviat iseraanni nunaqarfik uumassusilik taamaallaat pillugu saqqummersitaqanngillat. Allarpassuarnik aamma soorlu Kaajip taagugaanik saqqummersitaqarputtaaq. Ilaatigullumi ullormi tassani, tassa maajip 18-ianni innarluutillit sammineqarmata Qeqertarsuup Qasigiannguillu katersugaasiviisa pisortaat immikkuullarissumik iliuuseqarsimapput innarluutilinnut tulluarsaallutik. Tassa innarluutillit atuisutut piorsaaviginniarnissaannut atatillugu aallarniivugut, tassani piktogrammi atorlugu illup iluani assigiinngitsunik assilialersuinikkut takussutissiisimalluta. Maluginiutillu assigiinngitsut innarluutilinnut aamma tulluarsinnaasut mininneqanngillat. Tassani sammisatsinnut ilaapput, assersuutigalugu qallunaatut taasarput Sansi Kuffert, tassa kufferti eqqarsaatikkut angalanermik atorneqarsinnaasoq. Tassani tigussaasut attorlugit, qaqillugit, malugalugit eqqartorneqarsinnaapput sunillu aamma eqqarsaatinik pilersitsinersut sammineqarlutik. Kaj, una suna, suna. Inganamma. Aa, kina taamaattoqartarnikuuvoq? Anaana. Anaana. Peqarnikuuisi? Suli peqarpoq. Suli. Ataatagaat pippallattarpoq. Aa, tok. Aliannaarluni. Innarluutillillumi Qasigiannguani sullissisuata immikkut taamatut innarluutillit sammineqarnerat nuannaarutigaa. Tassa nuannaarutigivarput maaniinnerput aamma alatorsarpugut. Tamaasa alakkaartigu. Tamangajaasa. Qasigiannguit Katersugaasiviat innarluutilinnut paasiuminarsakkamik assiliartalersukkamillu quppersigaaranngualiorsimapput katersugaasiviup suut imarinerai takuneqarsinnaallutik, taamatullu takussutissiineq innarluutilinnik sullissisumit iluarineqarpoq. Iluarpoq, takusinnaallugit suut assiliartalersukkat imarineraat. Inimiit inimut assigiinngitsut. Innarluutillit paasisinnaasaannik iserfigiuminarpoq assiliartalersugaallu. Qanoq igaajuk katersugaasivik taamatut immikkut aaqqissuussilaartoq ilissinnut tunngatillugu? Nuanneq, alutornaq, akulikinnerussagaluarpoq. Ita. Allalumi aamma nuannisarsimavoq. Imaqarluarpoq, soorunalimi nuannisarpoq. Suna nuannarinerpaaviuk? Pikani uumasut takutikkamik timmissat. Illit aamma ima sutikkamik? Aa. Nammineq una qilipakkama, pikani ilaarsigama soorlu tatoveringertuusaarlunga. Puinaattorsivunga imalla. Qeqertarsuarmilu aaqqissuussaq aamma iluatsilluartutut pisortaasup oqaatigaa. Maani aaqqissuussarput nuannersumik nalilerusuppara, tassa peqataasut inuit amerlanngikkaluarput quliinnaapput, taamaattorli malunnartumik nuannaarput aamma nuannarivaat malugalugu inissaqartinneqarluarlutik. Piisaarnik. Aningaasanik aqutsisinnaaneq qulequtaralugu ulluni marlunni pikkorissartitsineq Natalina Windberg Andersenip soqutigalugu peqataaffigaa. Tassanilu sammineqarput inuttut nammineq aningaasaatitsinnik atueriaaserput, siunertaavorlu eqqarsaatigilluagaasumik aningaasanik atueriaaseqarnissarput. Soorlu ukua eqqarsaatigilluanngivillugit pisiniarfimmi suut pisiarivakka, qanoq annertutigisumik pisiniarpunga, pisariaqartitannik pisisimavunga, atorfissaqartippakka. Taakkua eqqarsaatiginagit pisiniartarsimaqaanga. Natalinep oqaatigaa inimut, innaallagigamut assigisaannullu akiligassanut malinnaajuartarlutik isumaqaraluarlunilu ullormiit ullormut aningaasartuutigisartakkani eqqarsaatigisarlugit. Kisianni piviusumik oqassaguma massakkut eqqarsaatigilluarsimanngilakka atuinikka qanoq innersoq aningaasaqarnikkut. Tassa imaappoq annerusumik naamik. Pingaarnertut sammivakka nammineq aningaasaqarnertik takusinnaalissagaat ullumikkut qanoq inissisimanersoq. Taamatut imminut aningaasaqarnertik qanoq inissisimanerat takusinnaalerinikkit taava aamma sukkuuna iluarsisinnaanera takusinnaalissagamikkit. Pikkorissaasup qulequtarititaai arlaqaalupput aningaasarsiat, akileraarutigisartakkat, akiligassat aalajangersimasut, soorlu ineqarnermut, innaallagigamut, kiassarnermut, imermut, inuussutissanut imaluunniit meeqqerivinnut, aningaaserivimmut attartorsimagaanni taarsersuineq, erniat, nammineq aningaasaatinik naatsorsuineq missingersuusiornerlu, sipaarneq, minnerunngitsumillu akilertakkanut kinguaattoornaveersaarnissaq. Assersuutigalugu immaqa inigisaminngaanniit anisitaasariaqalerluni. Ila taanna inuup tassunga killinnissaa kissaatiginanngitsorujorujussuugami. Taamaattumik aamma taanna pingaartillugu eqqartorpara ullutsinni tassunga killinnaveersaarnermut qanoq iliortoqarsinnaanera. Soorunami akiligassat nakkutigeqqissaarlugit kinguaattoornaveersaarluni. Arlaatigulluunniit kinguaattuussagaluaraanni taava kinguaattoorfigisamik saaffiginninneq taavalu akiitsoqalersimagaanni akilersuinissamut periarfissanik ujartuineq. Akiligassanut pinngitsoornani akilerneqartartussanut kinguaattoornermi sunik kinguneqartarnera aamma annertuleqartumik aamma eqqartorparput. Pikkorissaasup eqqaavaa aningaasaqarneq nakkutigilluassagaanni minnerunngitsumik missingersuusiorneq sammingaatsiarsimagitsik. Eqqumaffigisariaqarparput qanoruna isertitaqartigisinga, qanoq atuitigivunga. Taakkua imminut oqimaaqatigiittariaqarput minnerpaamik. Ajornanngippat isertitatsinninngaanniit atuineq annikinnerusuunik pitsaanerussaaq taamaasilluta ileqqaarsinnaanngorluta arlaannik immaqa pilerigisatsinnik pitaarusussagutta. Imaluunniit annertunerusumik pisinissatsinnut takorluugaqarit assersuutigalugu immaqa illutaarusussagutta. Taava ileqqaarsinnaaneq aqqutit siulliit ilagigamik. Takusinnaalerpara aningaasaqarneq nakkutigisariaqavissuusoq ilaqutariittut ingerlassagaanni immaqaluunniit ulluinnarni atukkat eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik inooriaaseqassagaanni. Atorluaanerlu. Aamma eqqartorluagaasa ilagisimavaat sipaaruteqarniaraanni atoqqiisinnaaneq imaluunniit akikitsorsiuineq. Soorlu ullumikkut nerigutta sinneqarutta taava taakkua sinnit iginnagit suliareriarlugit qeritinnissaat immaqa assersuutigalugu big smile-iaralugit. Taavalu akikillisanik atorluaaneq sorpassuupput taakku iluani paasisakka. Assersuutigalugu immaqa taxakulavallaarsimaneq. Immaqa bussersinnaagaluarlutik. Soorlu tamakkua ersertiterput. Oqaloqatigiinnerminni aamma takusinnaaleramik sukkuunaatigut ila sipaarsinnaaneq. Taannartaa imminut ikioqatigiilluta nassaareerrakkamik aamma isigalugu nuannertorujussuupput. Soorlu nerisassat tungaatigut aamma qanoq atuisarneq ilaatigut takusinnaalerpaat immaqalu aamma isumassarsillutik. pikkorissaaneq Qeqqata Kommuniata aaqqissuussaraa. Assorujussuaq pissarsiaqarnarami piviusumi oqanngikkaanni ajornartorsiorpunga aningaasaqarninnut. Taava takuneqarsinnaannginnami ilumut aningaasaqarnerup equngasumi inisseqqanera. Amerlakuluunngikkaluarlutik neriuppunga pissarsilluarsimasassaq. Aamma ilaatigut inuusuttuarannguaqarpoq, inuusuttuaq immaqa 17-18 missaani ukiullit. Taakkua neriuutigivara assut imminut taava inersimasunngulernermini aningaasat tungaatigut eqqumaffiginerullugu aningaasaqarneq ima ineriaaseqalissasut. Immaqa katersilaariarluni akilerlugit. Nuna tamakkerlugu atuarfinni 53-inik atuartut assigiinngitsutigut atugaat pillugit misissuisoqarsimavoq. Maniitsumilu atuartut atugaat pillugit 2010-miit ukiut sisamakkaarlugit misissuisoqartarnerani kisitsisit uissuuminarsinnaasut Qeqqata Kommuniani borgmesterip 2018-imi misissuisimanerit saqqummiuteqqammerpai. Misissuisimanerlu pillugu ima oqarpoq. Innuttaasut peqqissusaanik misissuisartuupput, taannalu nunani assigiinngitsuni 48-ni Europami, Amerikami, Amerikap avannaani aamma misissuinerni ingerlatsisartuuvoq, taavalu Kalaallit Nunaat tassa 1994-miilli misissuinermi peqataasalerpoq ukiut sisamakkaarlugit innuttaasut meeqqallu peqqissusaanik misissuisartoq. HBSC Maniitsumi atuartunik 2018-imi misissuitsimmat 5. klassimiit 10. klassimut atuartut affaasa missaanniittut peqataasimapput. Misissuinerullu takutippaa ajornartorsiuteqartuartoq. Atuartut hashimik pujortarsimasut tassani soorunami aamma uissuuminartutut immaqa oqaatigineqartariaqarpoq 5. 6. klassini atuartut allaat 3 procentii hashimik pujortarsimaneq pisilissimagaat takuneqarmat aammalu 7. 8. klassini atuartut 7 procentii. Tassani takoqqipparput aamma Maniitsumi atuartut nuna tamakkerlugu agguaqatigiissinermi aamma Qeqqata Kommuniani qaffasinnerpaamik atuartut hashimik pujortartarsimasut amerlanerpaamik inissisimanerat. Angajoqqaallu atuartuutillit ilaat saqqummiisunut tusarnaariarsimasoq kisitsisinut tupaallappoq. Pujortarnermut ikiaroornartumullu assigiinngitsut procentit takullugit tupaallannalaarpoq Maniitsumi maani qaffasittaqattaarmata. Kisitsisini oqariartuutigineqarpoq Maniitsumi atuartut ikiaroornartumik imigassamik tupamillu illoqarfinnut allanut sanilliullugit atuineruliartartut aammalu amerlanerusut tamakkuninnga atuisuusut. Maniitsumi atuartut kommuninut allanut sanilliullugit. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi siorna Islandimut paasissarsiorlutik angalasimapput. Tassanilu ilaatigut pisortat meeqqanut politikkerisaat sammineqarsimalluni. Tamannalu saqqummiussamut ilaatinneqarpoq. Islandimi eqqunnikuuaat meeqqat 11 ataallugit ukiullit maajip aallaqqaataaniit september tassa aasaanerani unnukkut 10-nut angerlareersimasarnissaat, taavalu ukioqqortunerulaartut 13-it 16-illu ukiullit unnuap qeqqanut angerlarsimareernissaat, taavalu ukiukkut atuartussaatillutik tassa arfineq-pingasunut angerlareertassapput 11 ataallugit ukiullit angajulliulaartullu unnukkut 10-nut angerlareersimasassallutik. Islandimut pissutsit saqqummiunneqarmata torragisorujussuuakka, nunaqqatigiittut aalajangiussaqarlutik anguniagaqarsimagamik, taavalu massakkut ukiut 20 qaangiutereernerani anguniagaat nuannersorpassuit marloriaatinngukkaallutik angusaqarsimammata paasillugit. Imaakkusunnarluni uagummi maani qanoq iliorsinnaavugut nunaqqatigiittut. Tamakkuninnga angusaqarusulluni nuannernerusunik iliuuseqarusunnarsuaaleqqaarpoq. Misissuinerli tamaanga killeqanngilaq, Qeqqatami Kommuniani atuartunik misissuinerit ukiamut ingerlateqqinneqarniarput, peqataasut amerlanerit pissarsiariniarlugit, taamaasiornikkut suliniarnermi sakkussat annertunerusut pissarsiarineqarniarlutik. Tassani paasiniassavarput soorlu meeqqat pujortartarpata imertalersimappata sooruna taakkuninnga atuisuusut, taavalu atuisuusimappata angajoqqaavi ilaqutaat kikkut tamakkuninnga atuisuunersut ilanngullugu paasiniassavarput, taamaalilluta kikkut suliniuteqarfigissanerlutigit eqqortunik ilisimasaqarluta suliniutit aallartinniassagatsigit. Innuttaasunut inuiaqatigiinnut saqqummiussaq pingaaruteqaraluaqqisoq saqqummiinermi takkuttut amerlagisassaanngillat. Neriuttorujussuunikuugaluarpunga angajoqqaat amerlanerusut takkutissasut, taamaalillutik takuniassagamikkit meerartatik atuartunut illoqarfinnut allanut sanilliullugit peqqissusaa qanoq isikkoqarnersoq, tassami meerartatta peqqinnarnerusumik inuuneqalissappata, allornermik siullermik tigusisussat tassaapput angajoqqaat. Kisitsisit nuannerpallaanngitsut illuatungilerniarlugillusooq qiimmassaatitut kajumissaarisutullu inuuniutigalugu timersortartoq Akkutaaneq Kreutzmann aamma saqqummiisinneqarpoq. Timersortartut uku pineruakka, timersortartut arlaat soorlu misileerusuttut anguniagaqarusullutik taakkua ikiorsinnaaneri, motiverilaarsinnaaneri arlaatigut, ila immaqa Danmarkiliartillugit imaluunniit Islandi arlaannut, maaniiginnaruni angunigagaat tassa unittoortussaagamik 15 16 angugaangamikkit. Taava taanna qaangerneraninngaanniit qanoq ingerlariaqqinnissaa taakku kingunerat eqqarsaatigineruara. Ila motiverilaarnissaa arlaannik atuarnertik saniatigut timersornikkut pikkorissarsinnaaneq. Qeqqata Kommuniani suliniummut isumalluartoqarpoq. Tassa ukiut 20 qaangiuppata 62-inik ukioqalertussaavunga, taamanikkornissaanullu ajunngikkuma neriuttorujussuuvunga suliniutitta aallartinnerisa kinguneri ukiut 20 qaangiuppata pitsaasumik takussutissartai takusinnaalersimassagipput, ullumikkut inuiaqatigiittut peqqinnanngitsumik ilaatigut inuuneqarnerput nuanniitsumik tusaamaneqaatigisarput, neriuppunga taamanikkornissaanut killormut saatissimassagipput, peqqinnartumillu inuuneqarnerput tusaamaneqaatigilersimassallutigu, taanna angusinnaagutsigu qanormitaava nuannertigissagaluarpa. Nunatsinnut Sisimiunullu tikilluangaaratsi. ACR maani Sisimiuni ingerlanneqartarpoq, kilometerinik 160-inik isorartussuseqarluni. Arctic Circle Race 2019. Katillugillu ulluni pingasuni ingerlanneqartarluni. Ima ingerlatsisussaqartillugu kajumissutsiminnik ikiuutartut pingaaruteqarluinnartumik inissisimasarput. Kajumissutiminnillu ikiuutartut ukiut tamaasa 200 missaannik amerlassuseqakkajuttarlutik. Tassuinaami nerisoqaqartarami ilaa ulloq unnuarlu vartiusullu. Agathe Eldevig ukiut 20-t matuma siorna ACR-imi piumassutsiminik ikiuutalerpoq. 2001-imiilli Iggavimmi aqutsisuulerluni. Taamaammat nuannariuaannarpara. Ukiut taama qanorluunniit perlukkaluarpat, silarlutsigigaluarpat, nuannertuaannarpoq. Ulrik Boasen 2000-imiilli piumassutsiminik ikiuutalerpoq. Piumassutsimik suliaqarneq inuttaanut aamma isumaqaqaluni. Inuit naapillugit, nalunagu piareersagat una aallartissaaq inuppassuit illoqarfimmiit allaniit nunatsinniit aammalu nunarsuup allaminngaanniit naapissallugit aallartippasisoqarneq ullut taakku pingasut. Tungaanut pikerusaarluni nuannersorujussuuvoq. ACR ukiut 24-t matuma siorna aallartippoq. Arpaqataasartullu amerlassusii assigiinneq ajorlutik. Assersuutigalugu kingullermik ima arpattoqarmat inuit 100 missaanniittut arpaqataapput. Tassa pissanganartuaannavik. Sapaatikkut kingulliit aallartulluta sportbilluta aallartittaratta. Taavalu aamma campeqarfissuaq tamaviaat piiarlugu aatsaat. Tassa aatsaat kingulliit arpattut tikittussaq naammattooriartarparput. Tassa tamakkua nuannersortai ilaa. Ullut pingasut pikkunartut. Qiiagalluarluta sullissillugit nuannertorujussuugamik. Ataasiaq ilaanikuugama firemi sisorarfigalugu. Paaserusullugu sunaanersoq aaqqissuuttagaq. Uanga nammineq timik malugalugu sisorarfigalugu. Pikkunarnerpaavoq apuutilerluni. Ajugaaffigalugu. Ima aaqqissuussisoqartillugu ilaqutariiunngikkaluarluni. Ilaqutariittut misigilersarneq pisartoq 73-inik ukiullip oqaatigaa. Immaqa ila Sisimiormiut soorlu amerlasoorujussuit chefeqatigaakka. Taavalu tamarmik tamarmik immikkut aamma ikiorteqartarlutik. Taava ilaqutariiorujussuanngortuusisaratta ila. Uanga tassa taannartaa immaqa pingaartinnerpaarpaalerpara ukiut tamaasa. Taavalu Ikiuuttut assigiinngitsut ila inissinniartarami sumi ikiuutitissanerlutik. Taamaammat tassa uummateqarfigisorujorujorujussuuara. Ukioq manna ukioq ukiunit allanit allaaneruvoq. Tassami ukioq manna aatsaavissuaq Asia ingerlanneqanngilaq. Tassani peqqutaalluni covid-19-ip nunarsuaq tamakkerlugu ajornartorsiutaanera. Ukioq manna allaassutigigamikku sisoqqattoqannginnami. Taava nalaani soorlulu illoqarfimmiiginnarlugu pikisoqarnani amigaateqartutut ippunga. Pakatsinaartorujoq. Soorlu sunarujorujorujussuaq. Soorlulu ila soorluli suujunnaartutut misigaluni inuttut immaqa taanna. Ilassarpassuakka. Taku ilagisinnaanagit ukioq manna. Peqatigisartagarpassuakka. Nuanniitsorujussuuvoq taanna ukioq manna pisoq. Naak ukioq manna ACR-toqanngikkaluartoq aappaagumut qilanaartoqalereerpoq. Suut peqataajussuunga peqqitsillugu nuannerigami kajuminnartarnermi. Neriuppunga aappaagu takuva taassalluta. Tamassi kikkuugaluartunnguususi tamassi. Nuannaava tava taassaagut. Ukiut 25-nngorput peqqilluta.